Bilsi gitalona na·ara an·seng nikaima? Name man·chan ia sing·anina agan cha·na gita sika. Sure ong·en kusi ong·man·cha aro an·seng man·cha. Maina batanggimin sal somairangko niatenimingna namgijagipa janggi tanganirangko nipratengon namen nikataha. Uni gimin gital bilsi sokbaani gimin. Je dake gital bilsi sokbaha uandake angni gisikko ka·tongo gital ong·an baksana aro uarangna anga gisikko katchae kusi ong·e da·alo anga ianona re·baaha aro ua namen katchaani aro kusi ong·aniko anga man·beaha. Indake ong·genchim ong·ode na·ara badia songni aro nang·ni bimingko sawa minga uko aganatna man·genma? Angni songde jekon Waribok Mondoli Baptist Church-ni Pipek Agalgri songni ong·a aro angni bimingkode Pansing CH Marak ine minga. Acha. Na·ara Waribok Mondolini nimna agane, na·ara Waribok Mondolini maiba member-rang ong·pama? Waribok Mondoli Youth Ministry-ni anga prayer in-charge-ko ra·e kam ka·enga aroba ia Agalgri Baptist Youth Fellowship-ni chong·motan BPEC-ni, BYF dolni president-ni kamkoba ka·enga. Acha. Nagri mamungba nang·o talatani dongjajokama, maiba talatani dongkugenma nisoenggipa sakantina? Mingsa uiatanide ian ong·a. An·chingni skanggipa nipilani aroba gital ong·ani. Ia minggniko agana gita sika. An·ching batanggimin sal somaio jerang baksa an·ching janggi tangaha. An·ching janggi tangani basakoba duk, mikchi, kusi, aroba saksa sakgipin baksa, noksul songsul baksa, basako jegrikani, ningrikanirang, ka·onangrikanirang sokba. Inde uiarangko nipilate, jedake gital bilsi sokba, uandake an·chingni gisik ka·tong gital ong·e, uarangko kema ka·e, ia 2024 bilsio, an·tangni gisikko ka·tong gital ong·e, re·mikkangna tarianian mongsonggipa bilsi gitalni oltognanggipa janggi tangani ong·gen. Ine mingbana anga agana gita kusi ong·bea. Mitela.